Reqhaphu sangena singaqali ngale ntseni yangelamhlanje apha ekhaya jikelele. Abanye bathi ke ngumkhono phambi kwempelaveki, bambi ke abanye babala iintsuku ngaphambi kokugcwala kweengxowa zaba. Thina ke onqontsonqa kukuxabaxabisha ke indaba, sithi siyisonga iveki ube usazi ngokuqhubekayo elizweni. Wandule ke wonwabele impelaveki yakho ngomzimba ongenaxhala. Tyhini siyakhahlela sizwe sikaPhalo esihle sithi nqanga neentsiba zayo. Isiko ke alinanqayi ke nto zabawo. Ngale njixuku xa imbiza yethu sele ibhadlile, thina nje okwethu kukuba sikuphakele. Ndimno ke uKholosaka Lubisi uMadlongothi, ndihambe naye uNadia. Morning. Molo Nadia. Unjani, ntombi, namhlanje? Ndiyaphila inkosi, uyaphila wena? Ndiphile kakuhle nkosi. Mna ke njengoba seletshilo ndinguNadia Dambuza yaye bhota mbukeli we-ekhaya jikelele. Ewe makholi mazilime ziyetyeni. Singaphozisi maseko sixelisa abantwana bedlala kodwa bathunywe evenkileni. Sithe siqamela ke mbukeli wam iindaba zona zabe zanda ngomongo yaye inene okwethu kukuphakela wena khongozela kula manqaku. Uzithobile umnikazi waseNyobeni kubazali babantwana bayamane nesehlo sakhona ukanti sixovula umba ochaphazela ingqonyela yeziko le-NSFAS. Ngelixa isigqibo sithiwe thaca ngomba womsitho wamawonga iSAMAS. Siza kuthetha nabathethelela iphondo lase-KZN kwezobugcisa la namanye ayalandela ngoku. Authority, having consulted widely with the Executive Council and other stakeholders, I've advised the department to stop the hosting of South African Music Awards this year. Iphondo laKwaZulu-Natal lirhoxisile ukusingathwa kweembasa zomculo zoMzantsi Afrika emva kodushe malunga nemali ibiza kusetyenziswa. Liza kubuyela enkundleni ityala lobuqhophololo elijongene nowayesakuba ngumongameli uJacob Zuma nenkampani iThales namhlanje. I suppose a start is always a good thing. I would say the most important thing is to finish well. Abemi boMzantsi Afrika bawujonge ngamehlo abomvu umdlalo wokugqibela wendebe yehlabathi yombhoxo xa ke iSpringboks ziza kube zikhupha nobuntanga neNew Zealand eFrance ngoMgqibelo. Andinanto undize kanye Nkosi, ndize kanye Nkosi yam. Molweni emakhaya, igama lam ndingu-Ikhona, ndiyimvumi. Ze nihlale ke nibukele ekhaya jikelele apha ku-SABC Plus, nonwabele izinto ezifana nezemidlalo, ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya. Ningahambi. Kanti isebe lezoqoqosho kwiphondo laKwaZulu-Natal libhengeze ukuba iThekwini ayisayi kuphinda isingathe umsitho wokuwonga umculo weSAMA emva kwezikhalazo malunga nemali eza kuchithwa ekusindlekeni lo msitho. iTheku kuthiwa ngeke lisasingatha umcimbi wama-South African Music Award. Lo mcimbi obanjwa njalo ngonyaka ungumkhulukazi kuleli endimeni yomculo. Bekuthiwa lo mcimbi uzoheha abavakashi ukuthi beze kulesifundazwe. Uhulumeni uthi ubezosingatha lo mcimbi ngemali engu-20 million wamarandi. Lokhu kubange omkhulu umsindo, abamaqembu aphikisayo bekhala ngemali ezosetshenziswa. Elinye lohlelo ebelikade lizosebenza esifundazweni ebekuthiwa ama-SAMA Award bezoba KwaZulu-Natal sesilimisile lo hlelo, silimise ngezizathu ezihlukene. Umnyango uphikile ukuthi isinqumo usithathe ngemuva kwengcindezi. I-DA and Action SA, I'm sure they are just trying to play a political ploy. The letter to the president was just a curve, an opportunistic feature, just to know, because they know they don't have a role. I-Action SA ukwamkelile uhoxiswa koxhaso lwalomcimbi. Abahleli bomcimbi wamaSAMA, i-Recording Industry of South Africa, ithi inenkontileka yeminyaka emithathu nomnyango, bathi bazohlangana nawo ukuzwa kabanzi ngesinqumo sawo. Khona manjalo bathi basazothatha isinqumo ngomcimbi wamaSAMA 29. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini. Kanti mbukeli, khumbula into yokuba ngokuhamba kwexesha sizawuqhagamshelana nothethela umnyango wezokuphuhlisa ezokuvakasha kunye nezokutyelela kwiphondo laKwaZulu-Natal, uNdabezinhle Sibiya. Uzasixelela ngakumbi ke mbukeli ngesigqibo esesathatyathwa ngumnyango wokurhoxisa lo msitho wendondo iSAMAs. Masihlabele mgama mbukeli novimba wethu. Ziyaqhubeka izicwangciso zokulungisa iziseko zophuhliso ezamoshakala ngenxa yezikhukhula eNtshona Koloni kwinyanga ephelileyo. Izikhukhula ezihlasele ngenyanga edlule kulesi sifundazwe zashiya umonakalo omkhulu obalelwe ezigidini ezingama-500 amarandi. Kwezinye izindawo kwakungangeneki emva kwenyanga iziphathimandla zibukeze ngomsebenzi eseziwenzile. We've got harvest season coming in now. We've got tourism season coming in now. So it's critical that we continue to focus on the economy, and we've got to rebuild as part of the economy. But also, we've got to be absolutely mindful of the impact of climate change. And I think this has shown us that climate change is definitely alive and well in this province and bringing about a massive change to how we live. And of course, it's got to be, and it's got to bring about a massive change on how we rebuild. Kwacekeleka phansi izikole ezingama-249 kodwa esisodwa sesivuliwe. Uyaqhubeka umzamo wokubuyisela isimo kwesejwayelekile. The R43, R44 intersection in Overstrand, those roadworks are well underway and on track, because we did commit to opening that road by the end of October. We are on course to do that. Enforce is still a stop and go as we speak. We also managed to rebuild the McGregor Bridge in 21 days because of the economic value, the tourism value, but also the agricultural value, because it connects the agricultural sector to the main town of Robertson. Kuyaqhubeka ukulungiswa kwamanye amabhuloho ayisikhombisa. Nanjengoko ikomishoni yonyulo ithe thaca isicwangciso sayo sokulungiselela unyulo lonyaka ozayo, uninzi lukholelwa ekubeni okuseleyo ngoku kukuba abezopolitiko bakhuthaze uluntu ukuba luphume ngobuninzi babo kuyokuvota. Njengoba kusondela ukhetho likazwelonke ngonyaka ozayo, uyakhula lo muzwa ukuthi kuzoba ukhetho olushube kakhulu. Abanye sebeqalile ukuqagula ukuthi alikho iqembu elizodla ukhetho ngegebe elikhulu. Umthwalo omkhulu usemahlombe ekhomishana yezokhetho kanye namaqembu ezombusazwe ukunxenxa abavoti ekutheni baphume ngothi lwabo ukuyovota. In a lot of our research recently, people are saying to us they would much prefer to live in a non-democratic state, in a totalitarian state, and they use terms that are very difficult to justify. They have never seen a benevolent totalitarian or dictatorship. So people are already saying maybe we should look at other forms of arranging our public affairs because democracy has not yielded the benefits. Kusenjalo, abavoti banembono yabo ehlukene maqondana nokuthi bazovota yini okhethweni lwangonyaka ozayo. Yes, I am going to vote. Why is because I believe that we do need a change. I don't really have much confidence in the parties at stake, and what's been promised has never been met. If you want to change the circumstances in the country, you have to obviously we have to vote. Ukuhlinzekwa kwezidingo zomphakathi kanye nentuthuko yikhona ongenzeka kube umkhombandlela kubavoti ngokuthi bazophuma ngobuningi babo yini ukuyovota noma ngeke balibhade ezikhungweni zokuvota. Ityala lobuqhophololo elijongene nowayesakuba ngumongameli uJacob Zuma kwakunye nenkampani yezixhobo zaseFrance iThales liza kubuyela enkundleni namhlanje eMgungundlovu. Wayengumengameli wezwe mnumzane uZuma kulindeleke ukuthi afake esinye isicelo sokuthi asuswe ecaleni lakhe umshushisi uAdvocate Billy Downer. Isicelo sikaZuma sasekuqaleni yasichitha inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu ngesikhathi ke umehluleli waleli cala kusengoPete Koen. Nenkantolo futhi ephakeme yokudluliswa kwamacala yakhipha isinqumo esifanayo kanjalo neyomthethosisekelo. Ungoti wezomthetho uthi abameli baZuma kumele ke babeke izizathu ezintsha phambi kwenkantolo uma befuna ahoxe uDowner kuleli cala. The only difference noma mhlawumbe umehluko ukhona ekuqaleni kokuthi lifika leli cala ngaphansi kuka Judge Koen, yalingekho icala uAdvocate Billy Downer ibhekane nawo. Manje sesiyinkantolo, likhona icala eline-case number abhekene nalo, asa-prosecute noma esashushiswa khona u-former president uMsholozi. UZikalala uthi ukuqulwa kwaleli cala elimayelana nesivumelwano sokuthengwa kwezikhali zezwe kungase kuqale ngonyaka ozayo uma ngabe seziphothulwe zonke izinqumo malungana-ke nesicelo sikaZuma. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC. Umnikazi wendawo yentselo eNyobeni uSiyakhangela Ndevu ucele uxolo kubazali neentsapho zolutsha olwasweleka eNyobeni kunyaka ophelileyo. UNdevu ubanga ngelithi banomgaqo-nkqubo wokuba umntu orhaneleka ukuba uneminyaka engaphantsi kwe-18 uye aveze isazisi sakhe, kodwa umbuso uyaliphika eli bango. Umbuso wongeza ngelithi bekungekho mibhalo echaza ukuba kuvumelekanga umntu oneminyaka engaphantsi kwe-18 kwindawo yentselo. Yena uNdevu uthi uyavelana neentsapho zamaxhoba. Ibingeyontando yabo, ibingeyontando yam, ibingeyontando yamntu babantwana mabaphelele phaa kulaa ndawo. So ndiyaxolisa, ndiyavelana nabo ngentlungu yabo. Kodwa zona iintsapho aziluvumi uxolo lwakhe. Uxolo lwakhe alwamkeleki ngoba emveni konyaka kukhona ezocela uxolo ngoku, kanti wayebeke lacaca kuqala into yobana akanakwenza xolo kuba akababulelanga abantwana bethu. Kuba ngoku inkundla imbeka ekoneni, kukhona ecinga into yokubana makacele uxolo kuba enyanzelwa ukuba makacele uxolo. Luxolo olunyanzelwayo alusuki kuye olu xolo alicelayo. Owakwakhe uVuyokazi nongoyena iimpepho zoshishino zibhaliswe ngaye, naye umile ukuba utywala khange buthengiselwe abantwana. Andivi right ngoba kaloku bayayazi uba kuthengiswa umntwana o-under 18 phaya, so iyandothusa into yokubana bona babathengisele abantwana aba-under 18. Eli tyala limiselwe umhla we-29 kwinyanga kaNovemba. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Ukanti mbukeli, phambi kobuphume uye kwindawo ngendawo, qaphela nalu uqikelelo lwemozulu. Siphinde sibanamkele mbukeli. Okwangoku ke sijonga ezemidlalo. Abemi boMzantsi Afrika bawujonge ngamehlo abomvu umdlalo wokugqibela wendebe yehlabathi yombhoxo xa iSpringboks zizabe zikhupha nobuntanga neNew Zealand eStade de France ngoMgqibelo. Abaninzi bakhumbula kakuhle ukuba babephi ngo-1995 xa uMzantsi Afrika wawubetha i-All Blacks kwaye kwenziwa imbali. IParis iyindawo egcwele izinkundla zezemidlalo eziseqophelweni eliphezulu okubalwa kuzo iStade de France eyinkundla okwanqoba kuyo amabhokobhoko indebe yomhlaba ngo-2007, kube yiParc des Princes lapho iqembu lebhola likanobhutshuzwa iPSG egijimela khona, nayo iyinkundla elidlale kuyo kakhulu elakuleli neFrance ngenkathi elakuleli lisemkhankasweni. Licebile usiko lwebhola lombhoxo eParis, kanti amabhokobhoko kuzofanele ayibambe iqine uma esebhekene nezimbangi zawo zakudala. Kusenjalo ocija iscrum samabhokobhoko naye uyakuqinisekisa lokho. The most important thing is to finish well, obviously, because the game has only been won in the 80th minute. Ukubhekana kwelakuleli neNew Zealand kowamanqamu emqhudelwaneni wendebe yomhlaba kubuyisa umlando wango-1995 kubantu bakuleli. We were at the neighbor's house as a family, two big families, we watched it together, and there wasn't enough chairs, I remember that. Kubadlali abafana nogijima phambili uJean Kleyn, ukubhekana neNew Zealand kowamanqamu kwengeza ukubaluleka komqhudelwano. I think it's a fantastic tradition, and I think it's very much part of world rugby. I think it's one of the coolest things in world rugby, but it's just part of a game day against New Zealand. Inhlangano yebhola lombhoxo emhlabeni izoyethula ngendlela ongcono kakhulu lo mqhudelwano e-Australia ngo-2027, kodwa nomdlalo wamanqamu phakathi kwelakuleli neNew Zealand umqoka kakhulu kule nhlangano. Inzalelwane yaseKapa uChelsin Kolbe ngomnye weqela leSpringboks oza kuthwala ithemba loMzantsi Afrika emagxeni akhe xa beza kuqobisana neNew Zealand kubagqibela kankqoyi endebe yehlabathi yombhoxo ngoMgqibelo. Omabini la maqela antanganye yaye akhuphisana ngokuba lilizwe lokuqala ukuphumelela intshinga yale ndebe kwizihlandlo ezine. Zimnqwenelele okuhle izihlobo nezalamane yaye ibali lokukhula kwakhe lelincumisayo. We as a family are a very close family when it comes to family members, and what Cheslin is like our shining star. All the opportunities that he get and gets thank to the Lord for blessing with the talent and make use of the talent. And we're looking forward for the final against New Zealand on Saturday. And as a family, we support Cheslin. He's got getting all the messages from the family in South Africa, people who know Cheslin, like Mr. Muller, Mr. Stockberg, in the whole school of Brackenshire High. They send that messages and encouragement and prayers and all that. And our community in Kraaifontein, very small community, known for crime and that type of stuff. There is at least something for the people to look forward. Seeing the World Cup, seeing one of our own people playing in the World Cup, his second World Cup, it is very blessed. Qiniseka mbukeli into yokuba ugqusha ugqushalazi kusekuninzi esiniphathele kona, kodwa ngoku masithi siqathe evenkileni, siyabuya, ungagungqi. Phinde ndibhotise kuwe mbukeli usabukele inkqubo yakho ithandayo iEkhaya Jikelele. Inkokheli ye-Economic Freedom Fighters uJulius Malema uthi akasoze axolise ngokuhlomla kwakhe ngezinto azithethileyo ngejaji yenkundla kamantyi eMonti, nalapho atyhole le jaji ngokukhohlakala, ukungabambi ixesha nokungawazi umsebenzi wayo. Ukwatyabeke le jaji ngokusilela kukuthulula nkqu nezigqibo zayo. Ingaba yinto elindelekileyo lena kwinkokheli yeqela elifana noJulius Malema, yaye usenokuthenjwa na njengenkokheli? Phofu sikhona isinyanzeliso sokuba axolise? Ukufumana impendulo zoku ke sikrweca umhlalutyi wezopolitiko gxebe uNtsikelelo Breakfast. Prof, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ndibutile kuwe, Msakazi. Uvuke kakuhle ngale ntsasa? Ndivuke kakuhle, Msakazi, wena? Hayi, ndivuke kakuhle nami, enkosi, akho nto. Sibulela uvuka. Prof, ingaba yintoni eneneni yenziwa uba kuthiwa makaxolise uJulius Malema? Prof, ndiyavakala? Hello? Prof, ngayo umbuzo wakho. Because isizathu bangabe umnumzana uMalema makathethe ngendlela athethe ngayo, regardless whether le ntetho yakhe i-right okanye i-wrong, i-personality yakhe, indlela angayo okanye ayiyo, because ngumntu ongakwaziyo awuthi ke ukusuppressa indlela afila ngayo, ngumntu o-outspoken, ngumntu xana engaxolanga ekwazi uthetha. Now abantu abaninzi bathi le nto ayenzileyo into engalindelekanga, because iinkundla zamatyala yindawo apho xa kukho ungquzulwano, kungavisiswano, Kulapho kufuneka ufakwe khona umthetho nediscipline, and umntu ke ulandeleke okanye ulindeleke into yoba ngaba athobakale. So regardless of uba yintoni ayithethileyo, but normally i-behavior yakho funeke ibonakalise uba ngaba uyasubjecta to i-supremacy of i-judiciary okanye i-court. I think ilapho ke ngoku into apho ikhoyo, but I won't comment about ubu-right nobu-wrong benesithayo because he was talking about into yoba ngaba ujaji u-unfair. But I think the issue is that ayiqhelekanga le nto aye wayenza, because I think one can argue and say ibi-attack, but kuye ibiku-addressa i-unfairness from ujaji. Njengoba usitsho ke uba ungumntu ozithethelayo nje, so xa sijonga ke ngokule meko, ingaba kunyanzelekile kusini na ukuba ade axolise? If ibindim, bendizawuxolisa because awufuni qala kubekho i-judgment against wena. Ufuna ukubonakala as umuntu othobekileyo, othobele umthetho, especially as inkokheli. But kulo mntu anguye, and I'm not saying that bendizawube xa ndiyaxolisa ndirongo. I mean, ndi-right. But for strategic reasons, but also you don't want the members zakho to follow suit. It's the same thing wenzileyo, because if umntu Julius can attack ijaji, then it means now the question is, ijaji le behavior kaMalema okanye le behavior ka-CIC ayizu-influencer i-judgment yakhe na, afuna ukwenza umzekelo ngaye, so that nomnye umuntu ofuna ukwenzela nangaphinda yenze na. Because omnye umuntu can say, and I think le call uba ngaba maka-apologize okanye le demand that maka-apologize i-informywa into yoba ngaba laa ntetho ithathwa as an attack on ijaji okanye yabona. But yena he holds the view that i-judge was unfair because soloko efika late and akukho explanation since le case yaqala. Maybe umuntu can argue and say, could it not have been better for him to raise his issues through legal team yakhe so that he ikwazi ucommunicate le message? Because I think andingumntu omthetho, but I think ikhona i-procedure to recuse ijaji angaziphathi kakuhle. Uyabona, I think yindlela mhlawumbi ke mna benzayenza njalo if ndiyakholwa, not uba ngaba ndithatha istand kukho i-media houses then say judge ill-disciplined, you come late, blah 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 and so on. Abalandeli bakhe, abalandeli beqela le-EFF, inoba mhlawumbi bazamjonga njani okanye sebemjonga njani, bathini ngalo mba? Well, bayamthanda abalandeli bakhe, that's why ekulaa position bamvotele, votelwe democratically. I think i-EFF inayo i-democracy because there have been debates ezikhoyo about even the management of ezinye issues ne-responsiveness of leadership to issues. Maybe they will not break ranks, but address internally as issues. But yeah, I think i-rank and file membership of the EFF is well aware about ezinye siziphoswa i-limitations of umnumzana uJulius Malema. But on this one, I think they support him. I don't think that the nto abeyithetha i-wrong, in my view, but it's the manner in which athethe ngayo. And it's like emsebenzini, yabona, you can say into ezi-right about line manager yakho, but indlela oyenza ngayo, yabona, yeah. So Prof, eli tyala lizawuqhuba ngaphandle emva kwesi sehlo, lingaqhuba ityala okanye mhlawumbi singabona ijaji isuswa kufakwa enye? That will depend on i-presentation of i-legal team yakhe. If bayafuna, that's why I'm saying ikhona i-procedure kwenza nto leyo. They can argue and say uba okay, because of le nto kaMalema, I mean ka-CIC, they think that ujaji akazukhetha cala okanye izawu-influencer i-judgment yakhe, therefore makayehle. I think banayo i-room to pitch lo presentation, lo argument, and ahliswa. I mean, siyibonile loo nto leyo kwezinye ii-cases. Uba ngabana mhlambi i-legal team yakhe akhange yenze ngolo hlobo, ijaji yona inalo na ilungelo loba ivele ithi hayi, andisafuni uqhubeka neli tyala? I don't know any law that is preventing a judge to step down if I feel comfortable. But I don't think, I'm sorry, I don't think uzawuyenza. But you must remember, maybe angangayenzi le umnumzana Malema athi kwi-legal team yakhe mayipitshe le presentation to ijaji emayize. You must remember, le case ayikho kwi-Constitutional Court, kwi-High Court. Yeah, so it means kukho ezinye ii-pages apho inako iya khona in terms of i-judicial review, i-PPP. So mhlawumbi ujonge nezo zinto. So even if ufunyanwa e-guilty, I don't think it will be the end of the world. Then angafuna umhlawumbi ke ubuye um-embarrassa kwenye court, because if uyisa kwenye court, I don't think izawuba ngulo uyi-one, izawuba ngomnye umntu. Then athethe into afuna ukuthetha ke ngoku. Ikanti iinkokheli zangaphambili zona, into mhlawumbi zazikhona iinkokheli ezifana nooSobukhwe nooThambo, ingaba zazihlomla ngolu hlobo zidele konke? Hayi, qala I think mna you cannot compare as leaders, because ixesha bezisebenza, like ndithetha ngoSobukhwe, Sobukhwe ebengekho kwi-democracy le apho kukho intando yesininzi yona, so bethetha kwi-platform ye-apartheid, so kwenye context. And yeah, I just think that in my view, in comparison, I fair because the context I find. Namaxesha. So ngoku ke kukho intando yesininzi, democracy, amalungelo abantu, and so on. So you have to balance into le party ke kubekho umgaqosiseko wentando yesininzi yonke loo nto leyo. So I mean, also I think that bebetheni nako imeko bethetha kuyo ibi-justifiable because of i-denial of amalungelo abo okanye i-human needs zabo. Hayi, unyanisile ke noko apho. Inaba mhlawumbi likhona ityala elinovulwa against uJulius Malema? I think le nto ethethileyo, the way ayithethe ngayo inayo i-meaning in terms of indlela aziphatha ngayo ne-respect. Nantsi, it's not about ubu-right bentetho yakhe, but it's about the way ayenze ngayo. Zange ndayibona, unless ke unomkorikisha, zange ndayibona. Even kwamanye amazwe uphakame ujaji kwathi uyabona. So the question is, what is the meaning of le nto ayenzileyo? That's the question. Okanye i-perceived njani? Yeah, I think ilapho ke ngoku into, and I think it will influence, unfortunately, ngaphandle uba ngumntu ke nyhani okwaziyo uba highly professional, but it will influence i-judgment kajudge. Professor Sigqiba, uyibona isenza njani ke i-EFF kolunyulo lonyaka ozayo? Well, you know what? I-EFF ungena kwayo yangena mosi, I would say it's short notice in terms of politics alapho. Ingene 2014, just after Sanduba launched Asiyese Marikana and so on, and they did very well because they got to 6%. And then in 2019, they doubled up the efforts, but they got to 12%, which is a progress because Londo replaced the IFP as the third largest opposition party. So by third largest opposition party, meaning that we top 5 of political parties as an influence of this country, with the lifespan as short. So they've done very well. Now, if they double up the efforts of more than 12%, I think it's a progress and a success. I think as long as bengalwi kwabodwa, because they have now issues about Floyd take over. Because you see, you cannot fight against any opposition, which is ANC, while it divided. You are fighting against the opposition, the opponent, be united. So if we are united, I think that's better in terms of the electoral performance. Ewe ke nyhani abantu xa bebumbene bayakwazi uyinqoba nayiphi na impi. Yes. Prof, masibulele kakhulu ngexesha lakho ngale ntsasa. Enkosi. Lowo ke mbukeli ibinguProfessor Dr. Breakfast, uNtsikelelo Breakfast, ongumhlalutyi ke wezopolitiko. Kanti kwangoku masithume umntana evenkileni, siyabuya kungekudala. Bukele siphinde sikwamkela kwakhona ngezandla ezishushu. Sabukele kaloku inkqubo yakho ithandayo Ekhaya Jikelele. Khumbula ke ngaphambili siye sakunika ingxelo yokuba isebe lophuhliso lezoqoqosho KwaZulu-Natal alizosingatha imbasa zomculo zoMzantsi Afrika zalo nyaka. Umbutho iDemocratic Alliance kunye ne-Action SA balukhabe ngawo omane uxhaso oluvela kurhulumente elingumnyinge wezigidi ezingama-20 kulo msitho, i-20 million rands ke ngentetho evakalayo. I-Action SA yade yabhalela umongameli Cyril Ramaphosa icela ukuba angenelele. Ukuwuxovula banzi lo mba sikrwece uNdabezinhle Sibiya osuka kwisebe lophuhliso loqoqosho nokhenketho eKZN. Ndabezinhle, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ndabezinhle. Ngibingelele ababukeli emakhaya, ngiphinde ngibingelele. Thank you very much for the opportunity. Siyabulela nathi ukuthi uvuke uzoba nathi Ekhaya Jikelele. Masiqale sibuyele emva. Ucela usinabisele kakuhle, yimalini ecelwe ngabaququzeli balomsitho i-RISA kwaye imalini nina benizimisele ukuyikhupha? Ya, sicela nje ukuthi siphinde sicacise ukuthi yonke indlela ebekwe uhulumeni kazwelonke nehulumeni wesifundazwe, i-provincial treasury, yokulandela indlela yokusetshenziswa kweyimali, sikwazile ukuthi siyilandele siwumnyango oholwa ungqongqoshe uSiboniso Duma, ophinda abe u-leader of government business. Siyabonga kubasebenzi bonke bomnyango abaqinisekisayo sonke isikhathi ukuthi bayasebenzisana nehhovisi likamgcinimafa, i-provincial treasurer, kanye ne-auditor general. Ingakho nje i-auditor general ubekhona la kwisifundazwe kulamasonto adlule, kuleli sonto edlule, la enikeze khona i-department indondo yokuyibonga i-department nama-entities ngokusebenza kahle ukugcina iy'mali nokusebenzisa iy'mali nje ezikahulumeni. Imali ebekwe eceleni ukuxhasa ama-South African Music Awards, imali ewu-20 million oku excluding i-VAT. Imali le ezoxhasa ama-SAMA Awards, njengoba sazi ukuthi kusayinwe ikontileka yokuthi kusetshenziswane ekule minyaka ezibe u-3. Uhulumeni waKwaZulu Natal, ikakhulukazi-ke umnyango lo wezokuthuthukiswa zomnotho, unenqubo nje yokuthi ungenelele emikhakheni ehlukahlukene yezomnotho, okuhlanganisa i-culture and creative industry. Kuyibhadi-ke futhi-ke kuyishwa ukuthi-ke kukhona abezepolitiki abafana ne-Action SA no-Democratic Alliance abakholelwa ekuthenini akufanele amaciko ala KwaZulu Natal asimame, akufanele ukuthi ezokuvakasha isimame, akufanele KwaZulu Natal ithuthuke kwezomnotho, akufanele abantu bakwala KwaZulu Natal bajabule bamukele ivakashi, njengoba sazi ukuthi bezoba u-4000 ivakashi ebezoqhamuka kuma-province ahlukahlukene. Ungqongqoshe-ke uSiboniso Duma uphinde wacacisa ukuthi-ke uzoqhubeka asebenzisane ne-Recording Industry of South Africa uqinisekisa ukuthi kuyathuthukiswa umkhakha wezomculo nomkhakha wezokungcebeleka. Ingaba yonke le mali sithetha ngayo ngoku ibizawusuka phi? Ngicela ungiphindele futhi umbuzo. Imali le sithetha ngayo ibizawusuka kuphi? Ibizawuvela phi? Njengoba sike sachaza ukuthi ngaso sonke isikhathi kuyayibhekwe kuhulumeni, kubhekwe eminyangweni ehlukahlukene ukuthi iy'mali zimi kanjani. Kwesinye isikhathi kuye kutholakala ukuthi khona imali engeke izisebenze le ezogcina isibuyiselwe kuhulumeni kazwelonke. Ingakho-ke kuye kwenziwe lento ekuthiwa i-virement, kubhekwe ukuthi kususwe imali ngala zeyiswe ngala. Okubalulekile fanele sikucacise ukuthi kungukudukisa nje umphakathi ukwakha isithombe sokuthi kukhona ukuxhashazwa kwey'mali, ukwakha isithombe sokuthi kukhona indlela engahambi kahle yokusetshenziswa kwey'mali, kuwukudicilela phansi nje isithunzi semboni yezokuvakasha, ukuphinde kuqanjwe amanga kuthiwe kusetshenziswa u-28 million. Uyabona nje ukuthi la kwakhiwa isithombe sokukhankasa, kusetshenziswa amaciko, kusetshenziswa indlela yokuthi abantu bala KwaZulu Natal nase South Africa yonke baxovane. Siyabona-ke ukuthi-ke abantu abaningi sebeyabona ukuthi-ke i-Democratic Alliance kanye ne-Action SA bebedukisa umphakathi, befuna ukusixova nje, bafuna ukuthi isizwe singayi phambili. Siyakuqinisekisa-ke ukuthi-ke soqhubeka thina siwumnyango ukuthi sisebenzisane namaciko, sisebenzisane nabantu baKwaZulu Natal ukuthuthukisa umnotho, ngoba uma ubheka nje ama-SAMA Awards asazoba khona kule minyaka ezayo. Ukuthi-ke kuthathwe isinqumo sokuthi kulo nyaka kungabi khona ama-SAMA Awards, kodwa-ke siphinde Sifisa ukuphinde sikuveze ukuthi kukhona ukuxoxisana phakathi kwe-Recording Industry of South Africa, okuyibona abaphethe ama-SAMA Awards, kanye nezikhulu zomnyango, uqinisekisa ukuthi kuyaqhutshekwa, kuyasetshenziswana. Ishishini lezolonwabo laseThekwini lidlala indima ebalulekileyo kakhulu kwicandelo lezokhenketho kweli lizwe liphela. Kutheni nirhoxile ngoku ekuxhaseni iSAMAs, kuba i-Action SA ithe sebenzisani 8 million ibicelwe yiRISA? Kutheni angasihlaziyanga isixa abuzimisele ukusichitha ukuqinisekisa ukuba lo msitho usingathwe ngempumelelo nokuba kunokuba nirhoxe? Ya, angifuni ukuthi emsakazi ukuthi bese kuba sengathi ngikhulumela i-Action SA. Fanele bayichazele ukuthi kungani bona bebona ukuthi fanele kube izikhulu zabo eziphila ntofontofo, kungani bethi amaciko ala eSouth Africa kufanele ukuthi athuthuka phambili. Asiyazi yonke lezi imali lezi abayishoyo, kungamampunge nje, kungokudukisa umphakathi. Izivumelwano esikhona esisayiniwe phakathi kwe-Recording Industry of South Africa ne-Provincial Treasury, imali ewu-20 million. Ayikho-ke into engicabanga ukuthi fanele silokhu siyichaza on behalf of Action SA, ngoba sebeyivezile ukuthi abayifuni inqubekela phambili, sebeyivezile ukuthi bafuna ukuthi nje kube ibona kuphela abaphila impilo entofontofo, ibona kuphela kufanele ukuthi baphile kahle. Imindeni yama-artists, njengoba sazi ukuthi ade kuno-COVID-19, ama-artist amaningi alahlekelwe iy'moto, alahlekelwa izindlu, kwadliwa izindlu, kwadliwa iy'moto, baphila impilo nje engayi phambili. Uma ubheka futhi uhulumeni wala KwaZulu Natal, uhulumeni kazwelonke, imboni nje le yezama i-culture and creative industry, imisebenzi engathi idalekile i-1.1 million. SiyiKwaZulu Natal sinesibophezelo sokuthi sifukule umnotho waKwaZulu Natal, sisebenzise i-culture and creative industry. Ingakho nje sifuna ukuthi sibone o-Black Coffee abaningi, sibone otira abaningi, sifuna ukuthi sibone imindeni yama-artist iphila kahle, ngoba imboni le uma ubuka kwi-National Growth and i-National Development Plan ne-Provincial Growth and Development Plan, kubekwa phambili ukuthi kufanele kungenelelwe kulo mkhakha. Lo mkhakha lo uma ubheka nje la KwaZulu Natal uyadlondlobala. Siyabona abamaciko abaqhamuka ey'ndaweni ey'fana nakuMkhanyakude, ko-Richards Bay nako-Newcastle. Ingakho nje amaSAMA bekuzoba nama-activations kubo bonke labo masipala. Siyimisele-ke siwuhulumeni, esiwumnyango kaMthombeni, ukuthi siqhubeke sisebenzisane nama-artist, njengoba nje amaSAMA esisazoba khona. Sizoya komasipala abafana nakoGwini, nakoMgungundlovu, siye nakoThukela, uqinisekisa ukuthi laba abagqugquzeli bezemicimbi, o-DJ, abaculi abasafufusa, nabo bayakwazi ukuthi bathole ithuba lokuthi bangene kule mboni. Zeziphi ezinye mhlawumbe iziqinisekiso nezicwangciso nizenzayo ukwenza ukuba lingapheli ithemba ebantwini, niyigcine KwaZulu Natal iyindawo yokhenketho? Cha, siyaqhubeka nje thina siyasebenza, sisebenza nemphakathi ehlukahlukene, sisebenza nabaholi bomphakathi, laba okuyibona abaphikisayo zonke iy'ndlela esiyisebenzisayo thina zokufukula umnotho. Ibona ofanele bachaze ukuthi kungani befuna abantu abamnyama bacindezeleke. Kuyacaca ukuthi bafuna indlu emnyama iqhubeke iphile, idle imbuya ngothi, bafuna ukubona indlu emnyama ingaqhubeki phambili, bafuna ukubona nje laba bebala kuyibona kuphela abaphila impilo entofontofo, basebenza nabebala ukucindezela indlu emnyama. Thina-ke siwumnyango sithi sizoqhubeka sisebenzisane namaciko, soqhubeka sisebenzisane nabaholi bomphakathi, soqhubeka futhi sihehe iy'vakashi zize kwala KwaZulu Natal, khona kuzodaleka amathuba emisebenzi. Uhulumeni lo, umnyango lo oholwa ungqongqoshe uSibusiso Duma, ophinde abe u-Leader of Government Business, uney'ndlela nje ey'hlukahlukene zokusebenzisana ney'meya, zokusebenzisana ney'nhlaka zomphakathi, zokuqhubeka sisebenzisane ukwakha le mboni le yezokuvakasha. Ukanti-ke isebe lakho liyatyholwa ngokuzama ukusebenzisa imali eyayibekelwe ezinye izinto. Ingaba mhlawumbe uhlahlo lwabiwo mali lwephuhliso loqoqosho nokhenketho lwase-KZN lwanele? Usuhulumeni waKwaZulu Natal noma siwumnyango waKwaZulu Natal, siyaqhubeka sisebenzise lokho esikutholayo okuqhamuka kuhulumeni kazwelonke. Uma ubheka nje imali, uke wakuveza lokhu uMthombeni ukuthi ngenxa yokuncipha kweyimali esiyinikezwa uhulumeni kazwelonke, uma ubheka nje imali elokhu incishiswa ingaphezulu kwa-40 billion imali efaka besiyayithola la KwaZulu Natal. Sisebenzisa lokho okukhona okuncane ukuqinisekisa ukuthi siyangenelela. Emkhakheni ehlukahlukene yezomnotho, uma ubheka nje kufike kube khona i-manufacturing, kube khona i-agriculture, kube khona i-tourism, bese kuba khona nje neminye imikhakha ehlukahlukene. Uhulumeni-ke unesibophezelo sokuthi ungenelele kuleyo mkhakha leyo ehlukahlukene yezomnotho ukufukula abantu abahlukene ukuqhubekela phambili. UMthombeni umemezelile izolo ukuthi kuzoba khona iy'nhlelo zokuxhasa laba ababa nama-tuck shop emalokishini nasemakhaya. Kuzoba no-100,000 abazokwazi ukuthi bawucele bawuthole kuhulumeni waKwaZulu-Natal, kakhulukazi umnyango. Kuzoba khona futhi nemali ewu-20,000 yokusiza laba bama-tuck shop ukuze bakwazi ukuthi bathenge ukudla, ngoba kuyavela ukuthi sekunama-tuck shop, ikakhulukazi la a-ownwa abokufika, adayisa ukudla oseku-expire. Amazinga amanani okudla ayanyuka, ingakho nje uMthombeni ememezela ukuthi kuzoba ney'nhlelo zokuthi kuxhaswe ama-tuck shop emalokishini ukuze abantu bakwazi ukuthi bathenge eduzane, bangaze bagibele baye emadolobheni imali ivele ingekho. Iy'nhlelo lezi ey'khona zokufukula umnotho ezizoqhubeka ziye phambili. Xa sivala sibuya udliwano-ndlebe lwethu siyalivala ngoku. Ingaba ngoku oku kuthetha ukubana ii-artists, abaculi, funeka bazi kamhlophe ukuba akukho mali bazayifumana kolu xhaso lufakwe kumsitho weSAMAs? Ya, njengoba sike siyachaza ukuthi ukuya phambili sizoqhubeka sisebenzisane ne-Recording Industry of South Africa. Sinazo ezinye iy'nhlelo futhi ey'hlukahlukene zokuthi sisebenzisane nama-artist ukufukula lo mkhakha lo. Umbuzo-ke efanele ukuthi siyibuze wona ukuthi ingabe izwe lethu liyolunga yini mangabe kusekhona laba abaphikisana nalemboni le yezokungcebeleka? Ingabe izwe lethu lizoqhubeka yini liye phambili mangabe kukhona ababona ukuthi fanele kube yibona kuphela bahola imali engcono, abahlekisa ngamaciko, abadicilela phansi amaciko bethi akufanele bahole kahle, akufanele bathole imali? Akekho umuntu la KwaZulu-Natal naye South Africa kufanele ahole amakinati. Abantu bafanele ukuthi bathole ama-salaries azokwazi ukuthi bondle imindeni yabo. Uhulumeni ukhona ekuthenini usimamisa abantu abamnyama, kodwa ke ngebhadi noma ngasithi nje ngenhlanhla sebeyivezile abangafuni ukubona abantu abamnyama befukuleka beya phambili, sebeyivezile abafuna ukubona imboni yezokungcebeleka idicileleka phansi ingayi phambili, sebeyivezile abafuna ukuthi ngaso sonke isikhathi kube yibona kuphela abaphila impilo entofontofo, abangafuni ukubona amaciko ala KwaZulu-Natal nala eSouth Africa eqhubeka eya phambili. Bafuna ukubona nje abaculayo, njengoba sazi ukuthi kule minyaka ehlukahlukene besike kube khona isikhathi la ekufihlwa khona abebenandisa, uthola ukuthi imindeni ihlwempu. Yilokho ke esizama ukuthi siqede siwumnyango we-economic development, kodwa ke kukhona abaphikisana nakho lokho, abafuna ukubona ama-artist edla imbuya ngothi. Masibulela kakhulu ndaba ezinhle ngexesha lakho, ube nemini emnandi. Enkosi. Siyabonga. Enkosi. Lowo ke mbukeli ibingundaba ezinhle Sibiya othethela isebe lophuhliso loqoqosho nokhenketho eKZN. Sidlala indlebe naye ngomba otshisa ibunzi wenkxasomali ibiza kuchithwa kumsitho weSAMAs. Kodwa kwangoku masithi tsi evenkileni, siyabuya, ungacofelwa qhosha.